Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Fang jetzt an zu bremsen. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Und fertig. Los, los, los! Flagge, Sektor 2. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3.